Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Me alegra que haya regresado, señor Pat. Cuando no estaba aquí, era muy difícil para nosotros trabajar. Todo lo que enviamos para aprobación simplemente no progresó en absoluto. Podría sonar como un soplón quejándose sobre esto. Dijo Sarun mientras caminábamos juntos. El joven ingeniero se graduó en el mismo instituto que Pat. La relación Ping Nong les facilitó hablar sin mucha formalidad. Me ocuparé de cualquier asunto pendiente, pero primero necesito saber las prioridades. Claro, ¿y cómo regresas? preguntó Sarun cuando notó que Pat había llegado con el gerente de proyecto. Pero ahora el gerente se alejó para reunirse con los funcionarios del hotel. Probablemente tomaré el skin train. ¿Quieres comprobar el trabajo en la oficina? Sarun invitó. Las visitas frecuentes de la dirección a menudo motivaban al personal a ser más diligente. Está bien. Echaré un vistazo antes de irme en caso de que algún departamento tenga asuntos urgentes. Durante su caminata discutieron varios temas menores. Pat recibió la información que quería punto por punto. Cuando llegaron a la oficina del sitio, el jefe superior, que coordinaba el trabajo inmediatamente, se apresuró a informar al joven tan pronto como lo vio. Señor Pat, el señor Ellis lo estaba esperando en la sala de reuniones, dijo con su hermoso rostro sorprendido, como si se enfrentara a un problema importante. ¿El señor Ellis está aquí? Sarun, que se estaba quitando el casco de seguridad blanco, preguntó con una mezcla de sorpresa y preocupación, propia de un empleado que se pone ansioso por todo cuando el jefe está cerca. Era raro que el gran jefe apareciera en el sitio de forma tan inesperada. Por lo general, había un cronograma establecido para las visitas al sitio y los altos funcionarios de varios departamentos preparaban la información y estaban listos con semanas de anticipación para cuando el jefe quisiera saber algo. Una visita no anunciada no tenía precedentes. Hace mucho que está aquí unos diez minutos. Debería entrar, señor Pat por favor, por aquí. Pat pasó junto a varios empleados del departamento que a pesar de estar absortos en su trabajo urgente, aún así lograron mirar furtivamente durante todo el camino. Pat abrió la puerta de la sala de recepción y encontró a Ellis, quien intencionalmente había convertido esta sala en una oficina móvil. Miró brevemente a la persona que estaba antes de escribir rápidamente en el teclado de su computadora portátil hablando en un tono plano, espera un momento, déjame responder a este correo electrónico primero. Pat se detuvo frente a él, se colocó lentamente el casco de seguridad blanco y se deslizó en una silla para sentarse, observando a su jefe que había aparecido sin previo aviso. Después de un momento, Ellis levantó la vista de la pantalla y levantó una ceja hacia Pat con una mirada de reojo. ¿Qué estás haciendo aquí? Para recogerte, dijo Ellis, ofreciéndole a Pat su vaso de agua fría. Pat lo aceptó sin dudarlo y tomó un gran trago, vaciando el vaso. ¿Condujiste hasta aquí tú mismo? Pat preguntó después de eso. Ajá. Ellis asintió. Terminaste. Para que podamos irnos a casa. Listo. Nos vamos ahora. Son casi las cinco. Puedo tener otros 10 minutos. Me gustaría hablar un poco más con el ingeniero de sistemas y el departamento de proyectos. Está bien, me sentaré y trabajaré aquí mientras espero. Treinta minutos más tarde, Ellis estaba sentado con el ceño fruncido en su auto favorito, con Pat como conductor habitual, sabiendo que Ellis no estaba de humor para llevarlos a casa de manera segura. Cuando más pensaba en ello, más escalofríos le recorrían la espalda. Una aura hostil se extendió en un radio de diez metros. La próxima vez no venga solo, solo pensarlo me pone furioso, dijo Ellis, pero no se atrevió a remeter con demasiada dureza. Pat escuchó en silencio, esperando que el otro terminara de despotricar. No me di cuenta de que este sitio estaba lleno de alimañas, refunfuñó Ellis. Disculpa, toda esa gente va viendo por ti. Es molesto verlo. ¿Estás exagerando? ¿Es por eso que estás tan de mal humor? Pat la dio la cabeza y luego volvió a centrarse en la carretera cuando el semáforo se puso verde. Él solo estaba siendo amigable. ¿Amigable? Qué tonto. Intercambiando perfiles de online. Ja. ¿Pensó que no me daría cuenta? Tratando de coquetear con mi hombre, Pat está muy lejos de tu liga.